Dèní rø dvwē Gvray dvbù shv̀ng mòngkà nø Yohan 11 tut 19 ciq kèní 27 ciq vdòng taq kèní íe. Yuda vsvng mvmè nø angnv̀m pè rvt nø Mata nvng Mari svng nøt shvlúmlv́m dvpvt dì ràì. Yesu dì ráì we svng Mataí tá bǿà kvt ang búngá mì nø Yesu svng vtōv̄mà. Mari nø chø̀mø rúngdv̀ng wàe. Wekvt Mataí Yesu svng, Vkàngpèà, nà yayv́ng èv̄lvp pà í nìnø vnv̀m pè nø mvshì nì we íe. Iwe Gvray kaq nàí kapà èrøtnò nìnø wepà Gvrayí nà svng akvt ínìgø èzì daq we ngàí shvngò we v̄lòe. Yesuí ang svng, Nvnv̀m pè nø vrá zun longe v̄lòe. Mataí ang svng, Tiqciq lv̀ngdø̀m zun lùng ni taq ang vrá zun long we nø ngàí shvngò we v̄lòe. Yesuí ang svng, Zun lòng nvng gønshaq nø ngà ǿngàe. Ngà kaq kv́m gǿ ang nø shì nìgø wedøni zun longe. Vrá zúnshì nø ngà kaq kv́m we kagǿ gø kadvgvp gø mvshìvm. Yalòng svng èkv́m ma v̄lòe. Mataí ang svng, Íe Vkàngpèà, nà nø rvgaq tø̀m svng èdì daqì pè, Gvray angcè pè Kristu we pè nì èí we svng ngàí kv́m bǿngà v̄lòe. Dèní nø nøngmaq Katolik shvngø̀mré taq Mata, Mari, Lazaru maqò bóy wàì we íe. Mòngkà taq tá bǿshà dø tiqdvchá Gvray kaq vtōshàì we shvngø̀mré gø vrv́m Gvray mòngkà ni vrv̀m tashàì nø zúnshìlv́m vring mvyǿnge. Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngsvl lòng laq tuq daq.